Africa Live, Africa Plus, twizera ko mumeze neza cyane rwose. Uno munsi rero tubazana umuntu adasanzwe, ariwe mu makeup artist muzi ku izina rya Tesi, umu makeup artist abikora neza cyane. Karibu cyane, Tesi. Merci. Mumeze neza? Yego. Ego cyane. Abantu bariko baraturaba bashobora kubidondora, kumbure bumvise makeup artist, mugabo bakumenye birushirije. Yego. Hama bonjour ou bonsoir. Hama nitwa Tesi, nkaba ndi umu makeup artist. Hama nkaba ndabikora neza. Karibu. Pour plus d'informations, nkaba nitwa Tesi's Beauty kuri Instagram. Mugende murabe abantu bamaze gusiga, ndabikora neza cyane. Vous allez adorer. Merci beaucoup. Tesi, hariho umuntu ashobora kuba avuga ati: "Mbega basha, ndakeneye gusa neza, mugabo kubibona kuri Instagram gusa ntibikwiye. Mbega igiciro bivana na makeup? Hariho simple kuko tumenyereye, akaba nyene simple." Oh, Tubwira en détail, twumvise Tesi makeup artist ni iki, bimeze gute? Mbega hariho place twomusangako cane? Bon, en fait, igiciro sinshimye kubivugira ngaha, mugabo byiza bankontakta kuri numero, kuri konti yanje ya Instagram. Hariko nimero yanje ya WhatsApp, hariko na nubwo banyandikira kuri Instagram ndashobora kubishuriraho. Mugabo simple na makeup yindi ntabwo ari prix imwe, mugabo bazoshima. Murakoze cyane. Yes. Ku bantu bifuza gusa neza, abantu mufise ama mariage, abantu mufise ama diplôme, abantu mufise imanza zitandukanye, n'ushaka kuberwa mu buzima busanzwe, hari abantu dukunda kuberwa. Ugenda uberewe, ugenda usa neza. Tesi makeup artist arahari ku bwanyu, ariteguye kubagira neza, kubaha agafresheri, mugiye kubonana n'aba chéri banyu, mugende muberewe kugira ngo murabyumva namwe. Tesi, wamaze kutubwira uti abantu bose bashaka gusa neza baragomba kwegera, urashobora kubafasha. Mbega ni catégorie uza gufasha, abakobwa n'abahungu canke n'abakobwa gusa? Ko tumenyereye abandi usanga hariho abasiga abahungu. Bon, akenshi nkunze kwakira abamama, abakobwa, muga n'abahungu ndamaze kubasiga. Mais personnellement, akenshi nkunda kubasiga iyo ari muri ma clip video, niho usanga aba king video aribo abantu bakunda gusaba ama makeup, none akantu kari léger. Sino mu buzima busanzwe, dans des mariages canke mu ma événement atandukanye, n'abakobwa bakunda kunyitura. Mbega ndakubaze, hariho igihe ushobora gusanga usize nk'umuntu, sinzi ko mpora ndabibona nka jewe iyo ndiko ndisiga by'iwanjye, hari igihe ngira ikibazo ugasanga ati rimwe nayirabishije, hari iyindi hariho ama challenge muhura nayo nk'abantu muba mubimenyereye, ugasanga umuntu yakubwiye ati: "Nawe wasize, hindura, gira gutya." Nayo ayo ma challenge ijambo rimwe muhura nayo? Bon, normalement, nk'umu professionnel ndabanza nkabaza umuntu ati: "Mbega ushaka ko ndakubwira makeup imeze gute?" Kugira ntihaze kuba ya ngorane, ya obstacle yuko namusiga ikintu aza kutagikunda. Ingorane rero kenshi ikunze kuhaba ni igihe umuntu aje acerewe canke aba yiteguriye, aba agomba kugenda ahantu gihutihuti, agaca ashaka ndamusige mu mwanya muto. Oh, ibi bintu ni art, bisaba umwanya ukwiriye kugira umuntu umusige mu mwanya ukwiriye nyene. Rero ugaca usanga umuntu aje yihuta, ugaca usanga bisabye ubikoze wihuta, akenshi uca ubikora nabi. Mugaje mu mwanya nyawo, antuka nta muntu kenshi nsiga agenda yidoga. Haba ku kintu kijanye n'ama matériel, hari abantu kenshi ukunda kuva yidoga, akavuga ati ntaje hari igihe ngenda kubirondera, akavuga ati: "None mpita mwiga." Abantu basanga hari ibintu byinshi, ama matériel atandukanye. Ibijanye n'ama matériel naho? Matériel, akenshi ikintu abantu bakunze kwizanira n'ama rouge à lèvres. Hari igihe usanga nk'izo mfise atayiprefera, agaca kubwira ngo hariyo akunda wewe yifitiye, akaba ariyo ndamusiga. Sino kuri question matériel nta yindi ngorane ndayifiseko, ni harya umuntu aba afise ama habitude yo gukoresha ikintu ciwiwe. Sino je ndazifise. Aba bantu basa na jewe naho bica bigenda gute? Yo, barasa neza, bagende kuri Tesi Beauty. Umuntu yirabura ndamushobora. Hariho abantu twirabura kugira ngo dutore peau, batore peau yacu biragoye, mugabo rero kwa Tesi ngo birashoboka. Ego. Jewe nanje nzoza Karibu. twige komisa, ndabemeze mubibone ko ibintu tuko turababwira atariko arababesha. Nukuri ntabwo ari bushe. Si nkuru sagaseseshwa rumuri, muzobiraba kuri page yanje. Abantu babo basa neza, quelle que soit ta couleur de peau, ton Ndabonye je naravye n'abamodeli urabasiga. Ego, n'abamodel, Abamodel. n'aba artist bose. Abantu mukunda kwidoga biri gute? Mumurondere Tesi abasige muse neza, mugende kumurika imideri musa neza cyane rwose. Tugushimire cyane, Tesi. Murakoze cyane. Murakoze, n'undi musi tuzosa. Yes. Murakoze cyane. Mwabyumvise rero, uyu twari kumwe ni Tesi, makeup artist. Mumukurikirane kuri konti ya Instagram yiwe, arakora ibintu bidasanzwe. Abakobwa bakunda gusa neza n'abahungu mubyifuza, arahari ku bwanyu, ashobora kubakorera ibintu bidasanzwe. Murakoze cyane.